Nyadar nggak sih kalau pabrik tisu itu investasi terbesarnya bukan di mesin, emang alam hijau selaras itu udah pakai full otomasi. Tentunya supaya tisu tidak terkontaminasi oleh sentuhan tangan manusia, dari proses potongnya, foldingnya, sampai packing itu udah full otomasi, sampai tisunya di dalam plastik baru ada sentuhan tangan manusia yang nanti Anda bisa lihat sendiri dalam video ini. Tisu adalah salah satu produk yang kebal terhadap gempuran impor karena harga per kubik murah, nggak masuk akal untuk bayar ekspedisi dari negara lain masuk ke Indonesia, dan juga bahan bakunya yaitu kayu ada di Indonesia. Lalu kalau bukan mesin, investasi pabrik tisu terbesar di mana? Di pergudangan. Justru perisai dari gempuran impor, yaitu nilai barang per kubiknya murah, itu juga yang menjadi beban kewajiban pabrik harus memiliki lahan yang luas.